Phung nungc tei thu lauziu gaenghmei nunc khou tei baanchara nunc ruina phungc guang khwan the. Kum chot ki tau thu aniu tuang church member nunc guay khou baanchara ruina si thu dinc ta dat bam ni tuang ram mak khe. Kum chot ki kaphaan swna aniu hei church leader nunc guay ti hei interest lou dat pi tuang ni the gaychamv hei ding khang. Kumna salou the, Luk 2 tuang 10 khou tei, khatni 11 khou tei kumna hylou the. Khoutei baanchara tei rui kaniw khou sa the, Nangniw ping riu, zauclo, neihla daihmei chamv ai rui nangniw khang phungc guang e. Mi hei meic guayna khang e. Mi kiu thu, asei hei David kaidai khou nangniw khang kaloumeipu pualou bam the. Kamei Khrista Poubauhmei e. Nthanmei Ravguangc lat chulou thaloumei guay khou siamloumei sw di tho. Baanchara ruina dinc guangmei hei tabui kum bo, hei kahak e aniu ni dincna bam khang kage nai the. Nang ruina taguan nimei kaikhunc tei tau samei kumna swnu nau nianmei kaikhunc ni bam nuh the, kaikhunc bakmei kaikhunc ni bam nuh the, bak kanina bammei kaikhunc ni bam nuh the. Kumna kaniw ningmei kaina bammei, syandui maengna bammei, lungning ryanrana bammei, pingmei ruina padingna mi tuang mbaanv kandih khou thowkumhmei Imphal khou sa pui the, Imphal Valley khou thu Christmas ni sw pulak khe na pastor nunc guay sana bam the, sw ni tuang ram mak khe na ni sa the. Kalam thu rih sw tipinang ruina ngayna bam dat nuh mak khe, ping khe. Kumna mi tuang mbaanv kandih khou pingmei ruina padik the. Kum bammei kha pang khou tei gaymei tuang chamv hei dinc guang khang kage nai the. Arammei church member guay khou kage nai the. Aniu ruina salou nimei tuang good tidings sa tu tu kummei chamv cho tu e, neihlamei chamv ni the. Swm gayloumei chamv ni the, mi aniu dinc ta nimei tuang chamv hei. Lauziu gaenghmei nunc tei zing timei thu laupu khou bam di, kumna lai ta ni ping bam nuh ning the. Kumna bammei ganv ta ping riu twmei tuang lat hei kumna sa pi tuang ni the. Aniu ni kum khang kage nai the. Ping ri tho, nang ta kalou nimeipu pualou the sa e, David kaidai khou twna dinclou bammei tei. Aniu ni kumna dinclou khang kage nai the. Aniu mbaanv pumc hei aniu kalou ngam mak khou ni nuh e, kumzat ke katuang bumaengc tei kalou bam nuh e. Nang tuang ravsuai ta kage nai bam nuh the. Nang ruina saloumei tei tei kaniw tarina nking nina bam khwang the. Kum thena aniu good tidings sa e, arammei church member kathuic khou tei dinclou khang tei kage nai the. Neihla daihmei chamv twna kum sa the. Hei e, neihla daihmei chamv tabui chamv cho tw e tei thu, aniu baihbaihmei lam ni salou nuh e, sa kamei kumna diabetes nauna bammei khou tei, diabetes khou tu nimei tuang pu tei ni nang ruina thay tei ni dinclou bam nuh e. Kum chot kin thuk biangmei thu hei tei dinclou mak sini, aniu ruina thu dinclou ni bam nuh e. Kummei chamv tei thu aniu thay mak rammei thu, master sw mak rammei thu, doctor nunc na ruina thay tuang ni the. Kum thena hei tei thu aniu dinclou ngam khou ni nuh e, thay tei ni gay the. Nowmei pung tei thu nang ruina advice tiilou bammei tei ni good tidings mei the, gaymei tuang chamv mei the. Kumna salou tei ni kaniw thu nking ni the, now ra lammei thu nang ruina sa patmei tei tabui lat sa pat puni cho twmei tei machunna rigunna bammei tuang the. Kummei zat kin thuk liangmei thu thei sini ring dat puni twmei tuang chammei di the. Good tidings khou tei Poubauhmei Jisu Khrista ruina nang khang theiclou the, khatni ringcthau dat kan the, neih khat punungc kiu nang ta laa dat khang guang dat puni the twmei ni gaychamv ni the. Mi hei good tidings the. Hei a aniu pupouc Paul ruina tau hei Hebrew khou saloumei ta, Hebrew 2 tuang 14, 15, 16 khou tei kumna salou e. Kamei rui alau nunc twna sa bammei nunc hei zei le zanc rui swmei maansei nunc e. Jisu kamei kahak mi nunc hei kumhmei swna maansei lulung layla the. Mi hei kamei theicloupui paan rui theihmei pumtan naimei ravsic ta swmaanlouna, panty sansaeng theih khang pingmei rui bang kumna bammei nunc ta kapatlou khang e. Kalam thu, kamei rui nkhavloumei hei kauh baanchara nunc ta hamh e, tiki nthanmei latrik rui kamei Abraham kikta guay ta nkhavlou e twmei hei kachangpui lat re. Baanchara nunc ta nkhavlou khang ra mak khe Jisu Khrista rui. Kum zaki aniu maansei nunc ta, lwmloumei nunc ta, Abraham kikta nunc guay ta, Abraham hei lwmmei khou pu swmei the. Kakumhmei lwmloumei nunc guay ta kalou khang gulou khang kamei hei Bethlehem khou pualou pi tuang the. Kamei aniu meic mathiuna thei ngam puni the. Kum zat ki theimei khou ruina tiringc thau dam mi nimei cham tei thaumei the. Swnu nau nianna thei kanimei nunc hei baihmei pari kaniw khat sini king dat ni mak khe. Kum zat ki thei lana ringcthau dat nimei pari tei na dina kaniw king ni ma. Thowkumhmei thei kanimei khou tei nang suai mak nga, Jisu Khrista khou lwmmei tei thu ringcthau dat puni the twmei tuang cham tei, swngayloumei cham tei, kumna dincloumei tei kaniw thu rigunmei the, machunmei the, baih baihmei aniu ruina lungc nimei duan khang sana bammei tei thu kaniw thu king dat ni mak khe. Kum zat ki kaniw lungning swmgaylou nimei hei tabui cho, Poubauhmei Jisu Khrista pari di the. Jisu Khrista Bethlehem khou pualou the, Calvary Cross khou nang khang ryanra khang theiclou the, khatni kamei ringcthau dat kan the, aniu ta lou dat khang, nang ta lou dat khang, nang khat pununc kiu guang dat puni the twmei khou tei kaniw lungning khou tei zu zumei ta, mi tei lwmlou pumei ganv khou kumna nai pi tuang ni the. Kum zaeng khou rui, sei neihla zaeng gaymei Christmas aniu ruina sw nina bammei hei, aniu town churches rui ni decoration hei sw ra bammei tuang the. Kumna mi rammei thu lungning tei chamdanv the, kaikhunhmei guay chamdanv the, town kaguayna chamdanv the, kumna sw the. Billy Graham rui tingkum khat lungcsi ryanramei nunc ta kauna, chazang cham o, tuzang cham o, kumna kaniw khou tei Jisu Khrista tuang pari raclou o twna arammei church ni, khoutei leaders nunc guay kumna participate swna lungcsi ryanramei nunc ta kaning kagaymei ta kau guang lana kumna pari tei raclou kan the. Jisu Khrista tuang pari hei de na, Billy Graham ruina atuang pari raclou o tw mak ge, thowkumhmei king nimei thu Billy Graham tuang pari kahak tei ni kumna nking khang tei tiguang ning the. Tei kumna Jisu Khrista tuang pari de the, nking nina bammei hei aniu tuang church member guay ruina tarina rigunna bammei thu Jisu Khrista tuang pari hei the. Kumna zaeng khou ruina, neihla zaeng gaymei Christmas hei zaeng neih khatna khat swna aniu neihla bang khang ni ra mak khe, kum zat ki whole month ni December tuang bu phauh hei kumna neihlana bam khang. Kumlana heina ram nga Jisu Khrista ta lou tawmei nunc guay thu, tingkum san saeng a neihlamei rui padeih khang Christmas khou katuang panty tigualoumei, New Year khou katuang panty tigualoumei nunc guay thu, tingkum san saeng ani neihla the, heina ram nga katuang panty san saeng a neihla zaeng gaymei rui padik nga kumna lungh pi tuang ni the. Kum zaeng khou ruina good tidings, neihla zaeng gaymei Christmas good tidings hei arammei church member guayna tarina rigunna kage naina khwanna bam the, aniu rui saloumei ta. Hei zaeng khou rui aniu meic gaymei neihlamei la kazauhna mi tuang chammei thu phungc ta la kho twmei hei abia thangc ruina meic mathiuna khou katiulou pi tuang the. Swlou thaloumei guay khou Ravguangc ruina siamloumei sw di tho.